Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa cov nrog mloog thiab nrog saib txhua txhia tus sawv daws. Txuas ntxiv ntawm no, kuv yuav muab ib qho txuj no rau nej ib tsoom phooj ywg zoo coj mus coj, yog qhov txuj ntaus tes saib khoom ploj, yog muab tuaj ntawm tus tij laug Ntsuab Pov xeem Lis nyob rau lub nroog Milwaukee. Tij laug Ntsuab Pov hais tias, kwv Txiaj Tswb, kuv yeej mloog koj tshooj ntawm no yuav luag txhua lub caij. Ob hnub tag lawm koj tau muab lub tsuam txwv peb Hmoob ib txwm siv thiab kev ntaus tes no tso rau saum huab cua. Yog li mas kuv twb pom thiab kuv zoo siab kawg. Qhia rau koj tus ua kwv hais tias, kuv thiab kuv txiv peb yeej ib txwm siv cov txuj uas koj muab tso ntawm no. Yog li mas kuv tus ua tij thov txhawb koj zog thiab ua koj tsaug, qhov koj tseem muab cov txuj ntawm no tso pub rau Hmoob sawv daws tau siv, tej ntawm no thiaj yog txuj Hmoob. Yog li mas hnub no kuv txaus siab muab kuv qhov txuj ntawm no xa tuaj rau koj, es koj muab tso saum huab cua pub rau Hmoob thoob plaws lub ntiaj teb no tau xyaum. Cov tsis nyiam tsis ua cas, cov nyiam ho tau coj mus xyaum. Qhov ntawm no mas tsis paub hais tias tus kws puag thaud yog leej twg, tab sis kuv tsev neeg Hmoob Lis peb yeej ib txwm siv qhov txuj no los mus txog niaj hnub nim no. Qhov txuj ntawm no mas yog Hmoob tug tiag tiag, tsis yog mab sua tug, tsis yog leej twg tug, yog Hmoob Lis txuj, Hmoob ib txwm siv puag Tuam Tshoj los. Qhov txuj ntawm no mas peb siv raws li lub hli xiab, lub hli loj zus ces peb suav raws lub hli saum ntuj saud. Hauj sam thiab Hmoob mas siv tib tug leb thiab siv tib lub hli uas loj zus loj zus. Thaum mus txog 15 ces nra nra, ces thaum ho 16 ces ho rov nqig ces yau zus yau zus yau zus ces 15 hnub ces tag. 15 hnub nce 15 hnub nqis ntawd ces peb hu ua hli xiab thiab hli nqig. Mas qhov txuj ntawm no mas siv raws lub hli Hmoob qhov hli xiab hli nqig ntawd. Es yog hais tias koj tsis nruam hnub li, mas leej cuag li koj yog Saub. Tab sis koj tsuam lub caij nyoog ntawd tsis yog lawm ces cuag li koj yog ib tug neeg dag. Mas qhov ntawm no mas yog ib qho txuj zoo, es muab rau koj tus ua kwv muab tso plhuav rau saum huab cua pub rau tsev neeg Hmoob thiab kuv tej xeeb leej xeeb ntxwv kom ho tau pom hais tias no yog kuv li txuj. Kuv xav hais tias yog kuv tsis muab rau koj tso ces nyob nyob kuv ho ncaim lub ntiaj teb los ntshai yuav coj mus puag lwj li lawm, yeej yuav tsis muaj leej twg paub lawm. Txawm paub los ho yog lwm tus li lawm, ho tsis yog kuv li. Ces kuv txaus siab ua li koj hais, muab qhov txuj no coj tuaj tso hauv koj tshooj no kom nyob mus ib txhis yog kuv tug. Kuv ua koj tsaug na tij laug. Cov neeg siab zoo zoo li koj yeej muaj tsawg, thiab xav li koj thiab kuv wb xav no yeej muaj tsawg. Dua li cov laus thaud mas lawv tsis xav li koj thiab kuv xav, lawv xav hais tias yus qhov txuj no ces yog yus tug ces tsis qhia rau leej twg li ntag, yus tuag ces cia nrog yus mus li. Ces peb cov laus feem ntau xav li ntawd, lawv muab lawv cov txuj coj mus faus nrog lawv tag tib si. Piv li kuv cov yawg, tus yawg Paj Xyeem thiab yawg Vam Keem, tus ntawd mas ob tug yeej yog cov thaum nrog Suav sib ntaus es los pem Suav teb los mus rau Xov Tshoj no. Tseem muaj cov Lauj Xeeb, tseem muaj cov Ntaj uas nrog Suav sib tua ntawd, tiam sis nws tsuas khaws saib xwb yeej tsis qhia rau tej xeeb lub xeeb lam li ces nkawd tas ces tas li lawm, yeej tsis paub cov txuj ntawd mus ntxiv li lawm. Ces cov txuj no mas yeej ntseeg li koj ua tij hais, yog tsis muab qhia ces yus mus ces yeej kawg coj mus puag lwj lawm. Es ua tsaug qhov koj tseem yog ib tug txawj xav thiab muab tso plhuav rau tsoom Hmoob sawv daws, yog cov tsis nyiam los yeej tsis ua cas, tsis yuam tsis txi. Cov ho nyiam los coj mus saib kom pab tau lub neej thiab. Qhov ntawm no es ua koj tus ua tij tsaug na. Cov me tub me nyuam uas yog tij laug Ntsuab Pov cov tub cov kiv cov xeeb leej xeeb ntxwv, ntawm no yog nej txiv Lis Txeej Teg ib qhov txuj. muab tuaj rau kuv tso saum no es nej pom no ces nej ho khaws coj rov qab mus siv. Yog tej laus li txuj es nej ntaus ntsuab pov lis no xwb ces yeej tawm los ces yeej yog nej txiv li txuj os, es nej pom ces coj rov qab mus siv hais tias yog nej txiv li txuj txaus siab hlo muab rau kuv tso saum no pub rau ib tsoom Hmoob sawv daws ces nej paub tias yog nej txiv li txuj, es kom nej tsev neeg tsuas tau txais txoj kev kaj siab thiab siab loj siab dav. Neeg saib coob npaum cas ces nej tsuas tau koob hmoov ntau npaum cas. Lawv coj mus siv muaj nuj nqis npaum cas ces nej tsev neeg yuav muaj nuj nqis npaum li ntawd. Kuv Txiaj Tswb hais li no rau tib laug Ntsuab Pov thiab koj cov xeeb leej xeeb ntxwv txhua tus na. Qhov ntawm no hais tag nrho rau ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws hauv lub ntiaj teb no. Yog nej leej twg muaj tej yam txuj zoo zoo uas yog txuj Hmoob, nej ho txaus siab hais tias muab rau kuv Txiaj Tswb tso pub rau tsev neeg Hmoob sawv daws tau xyaum no los muab tuaj, kuv txaus siab yuav muab tso ua nej tug. Kuv tsis huam ua kuv tug, leej twg muab tuaj ces kuv yeej tso ua tus ntawd tug. Vim tias kuv tshooj no mas kuv yeej ua los mus khaws tej khoom qub qub no tseg xwb, tej dab neeg neej neeg sab sij huam thiab tej khoom uas qub txeeg qub teg zoo li tej qhov ntaus tes ntawm no los saib tsuam txwv los tej yam khoom uas yog Hmoob tug qub qub no na, tej hwj huaj thiab nrog rau cov uas nim no lus paub ntawm txhua tus tej dab neeg neej neeg zaj tshoob txiv xaiv no ces nej txaus siab muab tuaj los kuv yuav muab tso ua nej tug nyob hauv no ntev ntev mus ib txhis. Yog nej tsis muab tuaj ces nej coj mus puag lwj li tij Ntsuab Pov hais ces yeej tag li lawm. Tab sis nej tso hauv no ces 9 xyoo 10 xyoo 100 xyoo tsis muaj yus lawm los tuaj xyuas ces tseem yog koj tug tseem nyob rau hauv no. Hmoob coj mus xyaum los yeej tseem hais tias yog koj tug hauv no. Es nej leej twg muaj txuj los xa tuaj, kuv txaus siab yuav muab tso ua nej tug na ib tsoom phooj ywg zoo, tsis hais nyob lub teb chaws twg li ntag. Nej nrog kuv tham piav rau kuv, kuv them noj los tau, muab thaij kiag duab xa rau kuv, kuv muab tso rau hauv los yeej tau, xa koj ib tug duab tuaj kuv tso nrog los yeej haj yam zoo. Es peb txhob ua li laus thaud los txawj ntsis txuj los yus qia qia dub ces ua ua yus pais ces muab coj mus faus av lawm. Paub ib yam tshuaj los yuav yog 12 lag nyiaj ces mus ces cia li yam tshuaj ntawd cia li nyob ntawm ko taw los twb tsis paub siv lawm. Ua no ces peb thiaj pheej poob qab, tsis ua neej nce ho ua neej poob qab xwb na. Tuag ib tug ces ruam zus, tuag ib tug ruam zus mus no xwb ces qhov no yog qhov peb tsis muab peb cov txuj coj los mus qhia es kom mab suav yeej tsis siv na, tsuas yog hu ua tus Hmoob no thiaj siv xwb. Hmoob ces yog leej twg? Hmoob ces thooj xeem ces yog kwv tij, ho txawv xeem ces neej tsa xwb na, tsuas muaj ob tug li no xwb na, yeej tsis muaj twg li. Ces peb txhob ua siab me, ua siab loj thiab muab tuaj na, yog nej muaj. Ho yog hais tias nej ho tias kuv tej zaum ntshai kuv ua siab deb los yog tsis muab ntag na no ces yeej tsis ua li cas thiab. Tham tso plhuav rau nej txhua tus nyob hauv lub ntiaj teb es tau saib tau pom na. Tij laug Ntsuab Pov, wb niag tham foos xwb ces kuv sau xwb es xyov puas yog li uas qhov koj xav thiab tij laug. Kuv cia li muab teeb xaiv niag tes no ces kuv niag teeb duab tsis zoo thiab ces teeb xaiv niag muaj ntsis nrha li no, ces lub computer muab rub thiab ces xaiv niag tes nrha tab sis zoo tshaj li qhov uas tsis muaj qhov qauv es kom peb pom ntawd. Es kuv lam muab sau li qhov kuv to taub no rau hauv no, yog tias yog lawm ces koj hu rau kuv tias yog lawm, tsis yog no ces koj tias kwv, koj kho qhov no rau no ces kuv mam kho, yus ua yus siv ces tseem zoo tshaj pheej yuav mus thov luag ua na tij laug na. Koj saib yog yog lawm ces hu rau kuv, kuv ua koj tsaug thiab koj tej xeeb leej xeeb ntxwv kom nej tsuas tau txais txoj sia ntev dhawv mus ib txhis noj qab nyob zoo es kuv yuav piav raws li qhov koj piav hauv no es ho tsis yog qhov twg los ho qhia kuv thiab os. Ntawm no kuv yeej sau tias tus kws ces yog Ntsuab Pov Lis, kuv sau kiag nws lub npe rau hauv no na. Ces nej sawv daws saib los kom nej nco nws tus txiaj tus ntsig thiab nej mam coj mus xyaum saib ho zoo li cas kom qhov ntawm no mam qhia nej. Ces muaj 14 yav tes ces nej suav ntawm uas yav ib ces nyob ntawm tus ntiv xoo qhov no mus ntag, nej suav raws tus leb kuv yeej muab sau rau hauv no kiag. Ces nej ntaus tes no ces muab tus ntiv nta ntawm no los ntaus rau qhov ib ob ntawm no, ces muab tus ntiv xoo mam ntaus cov ntawm no nce zuj zus li no rau saud na. Xuas tus ntiv xoo saud ib sab tes ntaus nkaus xwb os, nej txhob muab sab xis tod los ntaus. Nej ntaus sab laug ces nej cia li xuas sab laug ntawd ntaus mus no xwb os. Ces kev ntaus tes ces nyob sab laug ces nej ntaus li ntawd nkaus xwb. Ces xiab ib nyob ntawm no, xiab ob, xiab peb, xiab plaub, xiab tsib, xiab rau, xiab xya, xiab yig, xiab cuag, xiab 10, 11, 12, 13, 14, 15 rov los pib ntawm tus ib no na, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Peb Hmoob ces yeej suav raws lub hli xiab hli nqig ces yeej yog 30 xwb os, qhia li rau nej. Ces yog tias nej ntaus poob rau ya uas hauv paus ntawm no, xws li ib, peb, rau, cuaj, 12, nej ntaus poob rau ya hauv paus ntawm no no ces yam khoom ntawd nyob qhov chaw qis qis, nyob hauv tej hnab tshos, nyob hauv tej qab txag qab txees los tseem nyob hauv tsev tsis tau tawm li no na. Mas kuv muab sau rau nqe E ntawm no es nej mus nyeem ntawm nqe E ntawm no, ces yeej tau xwb xwb li, tseem nyob hauv tsev yeej tsis tau tawm li thiab nyob rau qhov chaw qis qis lawm na yam khoom ntawd. Ho yog nej ntaus es poob rau yam thib ob xws li plaub, xya, 10, 13 ntawm no no ces yam khoom ntawd mas nws nyob rau qhov chaw siab lawm. Kuv muab sau rau ntawm nqe B ntawm no, nyob txij dua rov saud pom nyob saum tej txee, nyob rau tej qhov chaw siab nej muab khuam rau siab lawm. Nej nrhiav ces nrhiav qhov chaw siab xwb. Yog poob rau yam thib ob ntawm no mas nws yeej tau na, 80 percent ces yeej tau lawm, 20 percent thiaj tsis tau lawm xwb. Yog poob rau nej ntaus poob rau yam nruab nrab os ces nej nrhiav qhov chaw siab thiab yeej tau, tso siab lug tias qhov tau yeej tseem ntau. Nej ntaus yog tias poob kiag rau yam saum ntsis xws li ob, tsib, yim, 11, 14 no no ces poob rau yam no ces tsis tau lawm na. Poob rau nqe C ntawm no ces yam khoom ntawd mas nws tawm lawm, muaj neeg khaws tau thiab mus deb lawm, ces qhov tau ces yeej yog tsawg kawg lawm. Yog li 80 percent ces yeej tsis tau lawm, qhov tau ces tsuas yog li 20 percent. 70 percent ces yeej tsis tau lawm, qhov tau ces yog li 30 percent lawm xwb. Ces nej cim qhov li ntawm no xwb ces nej yeej to taub lawm. Nws muaj peb qho cim nkaus xwb, raws li A B C ntawm no xwb. Ces qhov ntawm no mas nej khaws tau zoo zoo na, tij laug Ntsuab Pov qhov txuj ntawm no mas piav li no xwb ces yeej nyob hauv nej lub hlwb mus li lawm. Nws piav xwb ces kuv twb nyob hauv kuv lub hlwb lawm. Qhov no mas yooj yim. Pib ntawm tus ntiaj teb xoo, nej suav ntawm tus ntiaj teb xoo ntawm no mus xwb ces 14 lub yam tes ces yeej nyob puv li ntawd rau ntawd. Qhov ib nej cim li ntawd. Qhov ob ces cim hais tias nyob rau yam hauv paus ces tau thiab nyob hauv tsev. Yam nruab nrab ces nyob qhov chaw siab thiab qhov tau yeej yog qhov ntau. Yav saum ntsis kiag ces tsis nyob hauv tsev, muaj neeg khaws tau mus deb lawm, qhov tau ces tsawg. Cim kiag li no xwb ces yooj yim ces nej coj mus sim ntaus, ntseeg hais tias nej mam ntaus mam kawm ntawm no yuav pab tau nej thiab. Es hnub no kuv los ntsib nej muaj li no xwb, kom nej txhua tus cov uas nyiam coj mus kawm kom pab tau nej tsev neeg thiab yim kawm yim zoo, yim kawm yim nto moo kom pab tau koj, tsis pub kom muaj plaub muaj ntug, tsis pub kom muaj xaiv muaj lus rau koj, yim kawm kom yim zoo, kom yim kawm yim nto moo pab tau rau koj thiab. Nco ntsoov tus Tswv qhia, noj lub txiv nco ntsoov tus Tswv cog. Nej kawm tau qhov txuj no los nco ntsoov tus Tswv qhia thiab. Ua tsaug, peb mam ntsib mus rau lwm niaj lwm zaus los mus ntsib mus rau lwm yam txuj. Es nyob zoo nej txhua tus na ib tsoom phooj ywg zoo.